Kitabım üç qısımnen ibaret. Bu birinci qısım, bu lâle aqqında şiirler, bu ilâhiy mevzuda yazılğan şiirler. Şiirler. Ekinci qısmım, bu gül ve bülbül aqqında şiirlerim. Bu, siz bilesiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem timsali sayıla. Ve üçünci qısım, bu menim şahsiy lirika, felsefe baqışım. Kefe bayırları dertten boş, çatlaq, Üzülgen lâlesi, taptalğan yapraq. Mına böyle, mına böyle bir nede usulda, Aşıq Umerniñ usulında yazğan, şimdi aramızda şaire yetişti. Bu Emine Üsein. Hayırlı olsun da ardı gür olsun. Bular episi bizim hazine, aqiqaten hazine, baylığımız, zenginligimiz.